Xqab'i li raatin li Qawa' Dios, ab'anan ka'ajwi' nintz'aama usilal chiruheb' li kok'al naq ani ta wank junaq xch'ina taqe' toj aran re raj ink'a' raj chi te'eek'anq. K'aynahom mare ink'a' xerab'i li ma xerab'i li raatin Dios? Ma xwulak toj aran li raatin li Qawa' Dios? Ma ma xwulak aran li raatin Dios xtawman sa' li Samuel? Ninye naq ink'a' xwulak. Yo li aatinak. Kajar ajwi' eb' li kok'al ink'a' raj jwal te'aatinaq. Us raj xqab'aanu xqataqsiheb' yab'an xe'qach'utub' b'atz'unk chi xe'okaq. Ko raj junaq li nim sa' xyanqeb' chan re raj naq t'usoq yab'an b'ex xok chaq chi b'aq mare toj tnume'q chaq toj arin to'waq chik ru. Mex'eek'ank ko', wanqex aran, mex'eek'ank. Ex was wiitz'in, xqab'i li raatin li Qawa' Dios anaqwan sa' xjunkab'al li qakomon qawa' Mario Enrique. Arin wan lix sumaatin chi sa sa' xch'ool. Ut arin wankeb' lix komon, lix familia, ut ajwi' chixjunileb' li b'arwi' li nak'anjelak sa' li iglesia. Aran wan qawa' José, li pastor nak'anjelak sa' li Calvario. Ut aran ajwi' wan li pastor jo' Ameraldo. Ut chixjunil a'in kiraj ki'ala sa' xch'ool naq jo'ka'in kixb'aanu. Ut laa'ex ajwi' li nekexk'anjelak sa' li junjunq chi komonil, jo'kan ajwi' li Iglesia Católica, ch'olch'ooq cheru naq ink'a' xoochal chi xxokb'al li qas li qiitz'in. Moko xoochal ta chi yook paab'ank porque li paab'ank ak wank, chak'anjelaak aj chik traj ru. Jo' naq li k'alek anaqwan ak saqkotink, k'a' chik ru traj awk ut aq'ink, k'alek q'olok chi traj. Bueno, jo'kan naq kama'an li raatin li Qawa' Dios xqab'i sa' li sa' li xhu Qawa' Samuel. Laa'at, at Qaawa', chan, at inNimajwal Yos, chan. Laa'at, at inQaawa', at inNimajwal Yos, li xYos laj Israel, chan. Xak'ut chiwu naq tintikib' naq tink'ojob' jun linjunkab'al anaqwan, chan. Ma nekepaab' chejunilex naq a'an jun santil junkab'al li qajunkab'al? B'antiox li Dios sa' xk'ab'a' li Qaawa' wan li qajunkab'al, chan li rey David naqatijok, B'antiox aawe, at innimajwal Dios, lix Dios laj Israel, chan naq laa'at xatyehok re naq tink'ojob' linjunkab'al. Dios ki'ajok re naq wan laa junkab'al. Moko yal sa' xk'ab'a' ta wi' naq xattijok chi moko yal sa' xk'ab'a' ta wi' naq naq xko' laa sumaatin Estados Unidos, ak jo'kan rajom li Dios sa' laa b'een naq sa' chaab'il kab'l ta chi xak'ojob' laa junkab'al. Moko jo'kan ta li chaab'il yuwa'b'ej, moko kama' ta a'in xk'e chaq li rochoch rik'in laa laa suegra. Yaalaq toj jalan b'ayaq li ochoch. Pero anaqwan kitz'eq naq nawil. Yo junelik sa' kab'l neke'wan aran xkohin chi chaab'il rochoch li chaab'il yuwa'b'ej. Bas nink'oxla naq xattenq'a ta chaq laateelom nink'oxla. Bas xk'ulub' a winq a'an naq aj paab'anel. Xk'ulub' a winq a'an naq tijoq chiru li Dios porque najra xna' xyuwa' ut najra li Qawa' Dios, najra li xkomonil, najra laj k'anjel. Xk'ulub' naq tintijoq, chan li rey David, naq b'antiox aawe at innimajwal Dios, at xYosat laj Israel, chan, naq laa'at xatyehok re naq tink'ojob' li jun linjunkab'al. Ab'anan, chan, naq xaye naq tink'ojob' linjunkab'al, chan, a'an a'in li aatin xayeechi'i, chan, naq tz'aqal yaal li aatin xayeechi'i, at Qaawa', chan. B'ar wank kixyeechi'i li Yos naq nekek'oxla? Natawmank sa' li San Mateo 7, Chextz'aamanq, k'eek'ooq eere, chixsik'ooq teetaw ut chexb'oqoq taateeliiq cheru. Jo'kan naq naxye qawa' Samuel, Tz'aqal yaal xat-aatinak, at Qaawa', li k'aru xayeechi'i chaq we, xink'ul chan. Jo'kan naq li qakomonil xk'ul li xraab'al kiye re xb'aan li Yos. Ninnaw naq wajb'ak x'el naxko' li komon aj wajb'anel, pero li Dios chan sa' li raqal li raatin Dios, eb' laj k'anjel chiwu chan moko nintz'eqtaanaheb' ta chan. Mak'ajo' naq neke'nexra chan ut naq neke'nexra chan chalen xch'ool ninraheb' ajwi' laa'in. Jo'kan naq xye li raatin li Qaba' Dios naq aajel ru chan naq tqab'antioxi re li qa. rey David li k'aru naq xb'aanu sa' li qayu'am chan. Jo'kan naq xye li li rey David naq ink'a' nikink'oxlak chi aatinak chawu at Qaawa' b'an naq laa'in jun aj k'anjel chawu chan. Ink'a' ninxutaanak chan li k'aru tinpatz', k'aru tweleji, k'aru tintz'aama wank cho'q we at Qaawa' b'an naq laa'in jun aj k'anjel chawu. Toj naraj xyeeb'al anaqwan, li k'aru li qamaatan xk'e li Qaawa' moko ka'aj ta wi' tqak'ul, aajel b'an ru too'ok chi k'anjelak sa' rochoch li Yos. Wan naq laa'o naqak'ul li xk'anjel li xrosob'tesihom li Qawa' Yos, ma naqapatz' chi b'ayaq xik sa' tijok? Chonchooko sa' ventaan, warenaqo sa' cabina, wanko sa' tienda, yooko sa' cerveza, yooko chi payok. Yoo chi oso'k li tumin chi maak'a' rajb'al, pero b'ar xko' li qatij, b'ar xko'e' xtij laj k'anjel? B'as xutaanal naqab'aanu. Pero chan li rey David naq ink'a' moko jo'kan ta chaq b'antiox aawe at Qaawa' li aatin xayeechi'i chaq pero anaqwan xasi jun wochoch chan re naq chiwanq chawu junelik chan naq chiwanq laa wosob'tesihom sa' xb'eeneb' li walal ink'ajol chi junelik li kutan, chan. A'an li ok qe chi xyeeb'al anaqwan, ex inkomon, ex wech aj k'anjelil, qaye re li Qaawa' naq arin twanq li osob'tesihom li Qawa' Dios, naq chi kamo' xinye malaq, naq maak'a'aq taxaq li kaqal, maak'a'aq taxaq li so'enak, maak'a'aq taxaq li ch'ejoj ib', maak'a'aq taxaq li hob'oj ib' chaq sa' teléfono. Laa'at ajwi' aajel ajwi' tattijoq chirix laasum'aatin ut a'an ajwi' ttijoq chaq chawix, aran nawank li rahok ib'. Re naq maak'a'aq li q'aab'ank, wan naq rik'in li q'aab'ank natikla li maa'usilal. Mare moko yaal xchal li jun, Ayos, ink'a' tikinakawab'i, b'ab'ay xwa'i chirix laasum'aatin, ak wanq chik sa' rochoch taawil. B'ab'ay xwa'i chirix laasum'aatin, wan li jun ixq nawulak rik'in taawab'i. K'aru x'ok xk'oxlankil? X'ok chi ch'anapo'k. Ok chi ink'a' chi naraj xsumenkil xyamal li xb'eelom. Tos li jun x'ok chaq chi ch'a'ajko'k wi' chik, naraj xyeeb'al. Yaal tz'aqal li qana'. Chan naq li qana' rin us raj ink'a' xk'ulb'aleb' laj tik'ti' sa' li qochoch chan. Porque juk'uk neke'chal. Ut wan ajwi' naq tyeq re, laj sum aatin kama' chaq a'in, kama' chaq a'in, ma jo'kan ink'a' raj jo'kan. Porque aajel ru naq laa'o ralal xk'ajol li Dios sa too'aatinaq rik'in li winq li ixq. Chan naq li raatin li Qawa' Dios chawilaqeb' li ixqa'al jo' tz'aqal aawanab' ut chawilaqeb' li teelom jo' tz'aqal aawas. Chab'a b'ar ta nachal, b'ar b'ar natikla chan li apóstol Pablo, yal sa' eeyanqil ajwi' chan, yal chirib'il ajwi' eerib' natikla chan. Ma naqak'oxla naq toj sa' jab'al, toj ulpa raj chale chi aatinak a'in? Ma b'ar nachal a'an? Ma b'ar nachal? Ab'anan chan li Qawa' Dios naq kawaq eerib' chiru xb'alaq'ihom li maa'us chan, rajlal chixtijoq jo' xyeeb' re lix tzolom. K'a'ut naq sa nekexwar? Tijonqex, waklinqex, mex'aale b'an li maa'us, chan. Jo'kan ajwi' laa'o rajlal chootijoq sa' li qajunkab'al chirixeb' li qasum'aatin rik'ineb' li qalal qak'ajol re naq chiwanq junelik li tuqtuukil usilal. Jo'kan naq kixye li rey David, Laa'in, at Qaawa', chan, nintz'aama chawu naq junelik taxaq chiwanq laawosob'tesihom sa' xb'eeneb' li walal ink'ajol jo' najtil te'wanq chawu, chan. Ani nanaw re anaqwan jo' najtil te'wanq li junkab'al a'in? Maajun nanaw re. Mare toj te'ch'ina mama'irq, mare toj ch'ina tixq li qana', moko naqanaw ta. Ut maraj sa' xsaajilal te'xoke'q, maajun nanaw re. Wank jun li b'ich nab'ichamank, Li qayu'am yal nanume' kama' li utz'u'uj. Nakawil li utz'u'uj, chaq'al ru naja'aq'lak naxwakli chaq, chiru jun xamaan ak maak'a' chik. Pus jo'kan ajwi' li qayu'am ni tab'i' nanaw re ma ani nanaw re, ab'an li aajel ru naq toj kawo, naq toj wan li qakawilal, toj wan li qametz'ew, qayalaq qaq'e chi paab'ank, chi xtaaqenkil li Qawa' Dios. Us ta nachal li ch'a'aj, us ta nachal kaqalik, us ta nachal hob'e'k, us ta nachal josq'iik, us ta nachal kute'k chi aatin, k'a'wi' taawaj wi' xb'ayaq rib' aran, k'a' wank rik'in, wanq aran, xk'ataq wa rib' sa' xsa', mali taxamnaq chi sa' loq' inkataq junaq inch'ina aaw injunes, bueno naraj Xkeho'k li wu, maak'a' nawaj wi', porke li k'anjel, li kaqal a'an, li tik'ti'ik a'an, ma re li Yos nekek'oxla? Ani aj e li tik'ti'? Re laj Tza. A'an a'in nokoxkareeni wi' laj Tza. Re naq tjuk li junkab'al, mare mas raaro b'an rixaqil, mare mas raaro b'an xb'eelom, pero xchalk chi juk'uk, ok re chi xt'anb'al. Ab'anan chan sa' li chaab'il esil xerab'i. Li k'aru teeb'aanu chan li Qawa' Jesus sa' li xtz'iib'om wa' San Juan, naq ab'anan chan wi nikineera chan wi nekepaab' linchaq'rab' wi nekexkanaak wik'in texkanaaq sa' linrahom chan tinkanaaq ajwi' eerik'in laa'in chan. Chixjunil li k'aru teetz'aama sa' ink'ab'a' yal laa'in ajwi' tinb'aanunq chaq re ab'an wanqex sa' eerahok-ib' sa' leejunkab'al. Wi b'ar kiwank tuqtuukil usilal chan, Mak'ajo' naq nawosob'tesi laa'in, chan li Qaawa', ma toorosob'tesi li Yos? Wank sut tqak'ul qawa, wank ink'a' toowaje'q b'an qajosq'il. Junes peleetik yooko, junes b'aqib' yooko. Ma toorosob'tesi li Yos nekek'oxla laa'ex? K'a' maak'a' osob'tesiik aran. Ani wank wi' naqajuk'e li junkab'al? Sa' xk'ab'a' li winq, sa' xk'ab'a' li ixq naqajpaab' li tik'ti'. Jo'kan naq aajel ru naq tijok chiru li Qawa' Dios, sahil ch'oolejil choq' re chaab'il yuwa'b'ej. Nim b'ayaq li ch'a'ajkilal naqk'ul, pero kawaq aach'ool rik'in li Dios. Ninnaw naq laa'at aj paab'anel chiru li Qaawa', pas kawaq aach'ool. Li qapaab'aal naraj xyeeb'al a'an naq junelik tootijoq chiru li Dios, tqakuy naab'al rahilal ch'a'ajkilal. Por mare laa'o aj paab'anel, Yal laa'o ajwi' tootiko'q li ch'a'ajkilal, moko us ta chik. Moko us ta chik. Jo'kan naq, kama' xye qawa' Jesus, wi nekexkanaak wik'in, chan, wi nekepaab' linchaq'rab', paab'omaq chixjunil li k'aru tinye eere, chan, rik'in xpaab'ankil linchaq'rab' li teetz'aama ut taa'uxq eere. Jo' naq laa'in, chan, xinpaab' xchaq'rab' linYuwa', chan, li k'aru xye linYuwa', chan, xinpaab' laa'in, xinkanaak rub'el li xtaql, chan, jo'kan ajwi' naq teeb'aanu laa'ex. Li k'aru xink'ut chiru, chan qawa' Jesus, a'an ajwi' li teek'ut chiruheb' li tenamit laa'ex, chan. Jo'kan naq b'antiox re li Dios naq si kach'inaq li qamaatan re k'anjelak, jo' xinye re, us ta ra, us ta ch'a'aj, us ta lub', us ta tz'okaak, us ta moko wanq qatumin, ma maak'a', ma kaw, ma cho'oqej, pas qawa' Dios toorosob'tesi, ab'an rik'inaq li qapaab'aal ut rik'inaq xkawil li qach'ool. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q re li junkab'al a'in, yaalaq ma xik titaachik aake rik'in laayuwa' aachalik taaxaq. Chakaj taachik a'an ch'ina k'ulunk chawilb'al. Naq tk'ulunk chawilb'al, charaaq, chawilaq, chak'e jun sek'aj xch'ina kape, ut jun chik naq sa' li rahilal mare ink'a' B'ay. Maak'a' tqaja'le. Naweek'a raj li xrahilal naq jo' a'an o laa'in ajwi' maa'ani chik inyuwa', maa'ani chik inna'. Ab'anan chan li Qawa' Jesus, Wi maak'a' eena' eeyuwa' chan, pero moko texinkanab' chi maak'a' eena' eeyuwa', wanqin ajwi' eerik'in laa'in chan. Tinpatz' eere ma toj tixkamsi chi jun sutaq li Qawa' Jesus. Jesus maajo'qa chik xq'ax ru li kamk. Xikina naqab'icha li b'ich li rik'in naq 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 ketrib' rik'in li kamenaq, pero us naq laa'in tinkamq teeb'icha li b'ich Qaawa' Jesus kikam. Pero moko moko Jesusin ta, pero seki wankin qayaj ch'ina us li b'ich k'e sinb'e naq yookin chi xik, pero ma xinpaab'ank, mare ink'a', mare sa' xb'alb'a xik re, pero li Jesus moko sa' xb'alb'a ta xik re. Tz'aqal xq'ax ru li kamk, maahoon wulaj chik numtaaq laj tza sa' xb'een. Jo'kan naq eb' laj k'anjel neke'xye, neke'xyal ru chi aatinak. Maak'a'aq li maa'usilal, maak'a'aq a'in, maak'a'aq a'in. Chan taawanq naq maak'a'aq, a'an ajwi' chik jun a'an. Chan taawanq maak'a'aq, a'an ajwi' chik jun ralal, chan taapaab'. Dios, laa'in chik usin chiru a'an. Naqakuutun qib' rik'in li re li ruuchich'och', moko us ta raj. Tuqtuuq taxaq leech'ool rik'in royb'eninkil leekamik, chan li Qaawa', chiwanq eeroyb'enihom, chan, ut chiwanq eepaab'aal, chan. Li Qawa' Yos mak'ajo' naq xooxchaq'rab'i, naq cheraaq eerib' chirib'il eerib', xik we laa'in, chan, ok we xq'axtesinkil linmusiq' rik'in linYuwa', chan. Ab'anan naq tine'xkamsi, chan li Qawa' Jesus, xik we chi xkawresinkil eena'aj sa' choxa. A'ut naq ak xintaw chi leena'aj, chan, jarub' li xe'paab'ank we, a'aneb' a'an tub'linxok, chan. Tinxok, tinkanab'eb' sa' li xna'aj b'arwi' wank xinkawresi chaq rik'in linYuwa', chan. Li jarub' ta ink'a' xe'paab'ank, chan, reheb' li xb'alb'a, reheb' li xjooril li xam li maahoon wulaj nachup. Toj aran chi taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruuchi'e. Jo'kan ex was wiitz'in, xooraatina li Qawa' Dios, jo'kan ajwi' laa'ex li wank chaq eesum aatin Estados Unidos rajlal chextijoq chirixeb'. Meekanab' li tijok chirixeb'. Wan naq yal naqakanab' li tijok naq ch'ik chaq rib' li ink'a' us. Kama' li qochoch taawil, ma x'ok raj li tz'i' sa' naq xqatz'ap chi chaab'il. Ma x'ok raj li tz'i' sa'. Yal teeto xqakanab' jo'kan naq x'ok chaq timil x'ok chaq li tz'i'. Xo'xket li xch'ina tib'el aawa' xamaatani chaq rik'in laapapa moko xayal ta chik tz'i' xketok re. Jo'kan ajwi' naqab'aanu rik'in li maa'us, yal naqakana' chi teeto xna' jo'kan naq na'ok chaq qik'in. Jo'kan naq chextijoq, chililaq eerib', cherahaq leesum aatin, chextijoq chirixeb', chek'ojob'aqeb' xch'ool li wankeb' chi najt, nokoxe'luq' nokoxe'tawaaq ajwi'. Bas toxqil taakaqeb' achaqin teere, maawa' wulaj chik. Toxkil tana li kapasan chik. Bas aran chi wanko. Jo'kan, b'antiox eere chejunilex, a'an li xooraatinak li Qaawa'. Li Dios chi'osob'tesinq eere rik'in naq xerab'i li raatin Dios ut k'ahomaq eere k'a'ru xye li rey David naq sa' xk'ab'a' li Dios naq tink'ojob' linjunkab'al chan. Ab'anan wankeb' sa' li raqal li raatin li Dios naq ink'a' taxaq sach sa' qach'ool li qaDios naxye sa' li Deuteronomio naq ink'a' sach sa' qach'ool naq tamq li qa'oor li qaplaat. Junelik taxaq wanq sa' qach'ool li Dios ut junelik taxaq chi wanq li uxtaanank sa' qach'ool rik'in li k'a'ru xye qe li Qaawa'. Mare ani wank sa' rajb'al ru, mare wank sa' yajel, mare li qana', mare cheek aj chik, mare ink'a' chik naqtaw li xb'aanu li xrahilal, us k'e junaq xch'ina sumwank li ketzal, xch'ina loq'aj li xch'anab'an chiru. Re naq li Qawa' Dios k'a'ru naxye li Qaawa', li k'a'ru us teeb'an reheb' linko'ketz'in chan, we laa'in nekeb'aanu chan. Porque xak'e ut xkab' rix aach'ool, chanchan x'el laatumin sa' laab'oox ak xtz'eqe'. Ani xtaw re ink'a' nanaw. Kan b'antiox eere chejunilex ut b'antiox xineerab'i.